Lungdam hang ei leh, Topa min phatna hong nei a tanu ahi zongin, a za ngai khempeuh Topa in ah eite hong tonpih in, hong kalsuanpih in, Topa muh theih loh ahi hangin ah eite a liangko ah hong pua ahihna phawkin, i mailam nuntaknate ah Topa min a phat zo semsem dingin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua la pen keiman ka request hi in ah, tuni Topa kammal i gen ding tawh kituak in ah, khangnote zong lasak loh sawt pianpian ahih ciang a, tua teng khawng zong ngaihsun kawm a, tuni Topa kammal i lungngaih khop ding kong tel Lai Siangtho in ah, Lungdamna Johan a lian 15, a neu 15 hi. A thulu pen lawm hoih cih thulu tawh tuni in ah gen nuam hi hang. Lungdamna thu, Lungdamna Johan a lian 15, a neu 15 na ah, tua ka sim masak nop pen a nuai lam ah hi. A nuai lam hi in ah, a yang a mang lai ah pen a masa hi se ve. Kilumlet lian mah tawh. A le B khen ding ah masa ngaihsun in. A yang in ah, A le B khen leng a mang laite na en leh A pen lumlet ding, B pen lumlet ding ciang a hi nawn lo in ah. A lam panin ah B tawh hong suak ven cin maw. Ka Pa tung panin ka zak thu khempeuh note kiangah hong gen khin ka hih manin note lawm ka hong ci zaw ding hi. Hi zen hi. Hih pen Topa Jesu kammal hi. Bang hangin ah hih hong ci hiam cih leh, a tungah en leng bang gen hiam cih leh, nasemte in a tote nasepna bangmah thei lo ahih manin note pen nasem ka hong ci nawn kei ding hi. Hi zen ahi ve. En Manglai sungah, "You are my friend because you are no longer servant," ci ngiat ahi ve. A nungzuite a tel laitakin ah Topa Jesu in ah tel in ah, tua pen nungzui ci, disciple ci a, a zuihsak ngiat hi in ah, hih Johan a lian 15 sung a tun tak ciangin ah Topa Jesu a nasep a zo kuankuan ta ahih manin ah, tawpna thu a vaikhak khak ta. Ka om loh tak ciang na nasep ding, na kalsuan dia dingte uh cih a na gen kawmkawm in ah, tua a na gen hi a. Tua ahih manin ah hih lai-ah i et tak ciangin ah, note pen sal, nasem, servant mawkmawk hi nawn lo ding hi uh teh, lawm kong ci ding hi, ci-in ah Topa Jesu in a na genna. Bang hang hiam cih leh nasemte, tun ei i position tek ah nasem hi hang ei. Ahi hang, bang hangin ah hih sem ci ahi zongin, bang thusim om hiam cih pen kitel pha lo ahi ve. Gentehna bangin ah electronic ah ka sep lai uh, ko sep pen part ci ve hi in ah, bang a kizang cih zong a kithei khol lo in ah, a kidot tak ciangin ah tua tua kizang hi ci in ah, ahi hang a zat dan ding zong ei bang ngaihsun thei lo. A hang pen bang hiam cih leh, i boss te in ah hong hilh khol lo lel ve. Nasem ahih ciangin ah nang sep ding tua teng hi ci-in ah sem, tua i zawh nak leh ei tavuan a ci hi a. Ahi hang ah Topa Jesu in ah ei pen nasem maimai ding a hong koih hi nawn lo in, ei pen lawm ding, friend a ci ngiat ding a hong koih ahihna. Bang hang hiam cih leh amah pen lawm hoih ahihna thu tuni-in ah pulak nuam hi hang e. Ok, a kik a pai leng. Lawm i cih kuate hiam ci? Question thum tak om lai uh, tena pen pai nai kei uh. En. Lawm i cih bang hiam ci? Friend. En, hih lai-ah America bel boyfriend, girlfriend cih khawng om in ah, pasalte in ah girlfriend neih leh pen a tuampi khat a ngaihsun hi mawk in maw. Numeite in boyfriend neih leh a tuampi khat a ngaihsun in. Ahi hang a tuni a i gen ding bel tua boyfriend, girlfriend te sang a, a relationship ci-in in ah, kizopna, lawm hoih i cih, true friend, true friend a cih pen bang hiam cih pen gen nuam hi hang e. Tua manin ah lawm cih tak ciangin ah search le uh cin, Google ah bel a tuamtuam hong at ding in ah maw. A yang in ah ci le sa lamah tampi tak hong pai kha ding hi. Tua ci le sate zong kinial theih om kei, ahi zongin ah lawm cih a khiatna en le hang bang om hiam cih leh, the definition of the true friend is someone who has your back no matter what. A true friend will always have your best interest at heart, your heart, ci maw. They will never purposely lead you into choices or decisions that aren't good for you, ci. A khiatna pen bang hiam cih tak ciangin ah, lawm hoih taktak na ahih nak leh na nunglam cih ciangin muh lohna om zongin cihna hi ve. Phamawh lo hi, koikoi a om zong phamawh lo hi, ci. Amah in ah a tawntung in ah na lungtang sungah na lunggulh pen na hi den ding hi, ci, na lawm hoih pen. Tua bek tham lo in ah tua lawm hoih in ah cikmah in ah nang siat nadingin purposely, ci, ngimsa in ah, ahih kei leh tupsa in ah, ahi zongin cikmah in ah hih ngei lo ding hi, ci. Tua pen hih leitung ngaihsutna tawh lawm hoih pen tua dan in ah na na khia hi. Khat veivei teh lawm a kinei mai ve, friend a kinei mai ve. Friend i cih pen family tawh gen kik leng, i neighborhood teng pen i friend ahi ve, ahi na. I veng, i phaitam, i innkhang, i innsakate, tuate khempeuh pen i inn a dingin ah i lawmte vive mah. Tua mah bangin ah mimal in zong lawm nei in ah, tua sung panin ah best friend a kinei mah ahi ve, ahih kei leh true friend ahi na, a kinei ngiat ahi ve. Bang hang nei hiam? Kisam hi. Leitungah khat kia om cih bang om thei lo. Tua manin ah lawm pen mi khempeuh a ding kisam hi. Kei bang ka tate khaipi bang lawm ci-a ka hopih leh, pa bang ni-a lawm hong ci na hiam, hong ci. Lawm cih pen close relationship ci-in ah kinai mahmah ding. Pata hihna zong bel hoih veve maw. A yang pata hihna sangin lawm hihna hi leh pen i relationship pen puin len zaw ve. Nu le pa a themkhat a strict piante bang, a tate in ah a thusim uh gen ngam lo, a thusim ka cih ciangin ah, gen ngam lo pawlkhat nei ci ni. A yang a lawmta bang a kikhawl pha tete leh, a lawm bang a kikhawl lian in ah a kisap zong gen ngam. Tua ciangin a kisap dan a dungzui mah zong kihuh kipanpih in ah, tua pen relationship hih kizopna ah a thupi mahmah. Tua manin ah ken naupangte ka sap ciangin ah, lawm aw, bang na ci hiam cih khawng ahi zongin, en ka hihna, ka ngaihsutna ah hih khat le khat kizopna ah bangci diam maw, kizopna nai kizop zaw hi cih ka deihna hi. Tua mah bangin ah Topa Jesuh in zong a nungzuite, a nasemte hi napi in ah lawm kong ci ding hi a cih pen, nang tawh naitaka sem nuam, ip cih om lo. Dena Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, Johan 15:15 sungah bang gen hiam cih leh, ka Pa hong gen khempeuh note khempeuh tungah hong gen khin, a kik pen ah, ka Pa tung pan ka zak thu khempeuh note kiangah hong gen khin cih ciangin ah ip om lo cihna ahi ve. Ip om lo. Frank taka, Kawlte in ah punpun linlin taka, kam khat in gen lai leng, lungsim siangtho taka, a phiu yaung na longta ci ding hiam aw. Tua pen lungsim siangtho ahi ve. Ka sangkah lai uh, kei bel lungsim siangtho ci ding hiam aw, punlin kai ciangin ah ip nei ngei lo in ah lawmte tawh kikhawl in ah gen zel in ah, a yang lawmte in pen im zel in ah, a yang a ka kimuh ciangin ah, kei pen bel frank, kei pen bel biaung tama hing, kei pen ip ci bang nei ngei lo hi ci-in ah hong gen tak ciangin ah, a ip lam lah thei gek uh kai ciangin ah, ken tua ka lawmpa kiangah gen kai ve. Eh, hi mah ei lawm, kei zong nang kiangah ip nei keng in ah, a yang i khala kibang kei ka ci ei ve. Khala kibang kei. Kei a pen frank taka kong gen pen white khala hi in ah, nang a pen black khala hi ka ci. Pawlkhat kimu lo om cih ka cih nopna hi in ah. En tua ciangin ah hih frank na ah, dena ci takin ah, selsim om lo, Pa kiang panin ah Topa Jesuh in a thungah khempeuh a nungzuite a hilh loh khat zong om lo. Tua manin ah note pen nasem mawkmawkte hi nawn lo. Tua manin ah lawm hi hang ei. Lawm cih ciangin ah phatna hi mawk ta hi ve. nasem bang hileh, company hileh, semkhawm hi tai ve. Share together maw. Na semkhawm hi mawk tai cianga. In, tua hi cianga lawm cih pen ahi maimai, ahi mawkmawk hi nawn lo hi. Tua maninah Lai Siangtho sungah en leng Paunak sungah bang gen hiam cileh, Paunak a lian 17, a neu 17na, lawm citakin a tawntungin hong it a, a tawntungin hi zen ei. Themvei bek hi lo maw. A tawntung cih cianginah leitung na nuntak, leitung ciang tawh gen phot le hang, leitung na nuntak sung pen lawm hoihte inah mangngilh cih om ngei lo ding. Na omna uh khat le khat kibang lo thei mah ding. Tua hi maninah dena definition ko, leitung ci le sa zong na nunglamah om zongin, a kimu kei zongin ci, lawm hoihte inah cikmah hun inah nang siat nading bawl lo bek tham loin nang phattuam nading bawl ding hi cihna hi. Tua maninah lawm hoih, lawm citakin a tawntungin hong it a, i sanggamte pen i lungkham huna thuakpih dingin a piang ahi hi, ci Paunak sungah. Hih pen thupi mahmah hi. Khat veivei sanggam le lawm pen, sanggamte a nai a om le bel pawlkhat na khat thei in maw. A yang kithutuak lo pawlkhat om thei lai hi. Sanggam ahi hanga, dena ci banga lawmta dana kithuah thei lote pen kifriend lo takpi ahi cianga kifriend lo pah inah thugen ding. Tua ciangah lawm hoih a i neih pen i lawmte kiangah i thu la khempeuh kikum thei. Kei bang ka lawm Khup ka cih, ki-it mahmah keu cianga vai khempeuh om a, a zong kikum, kei a zong kikum. Lawm ngaih nangawn kikum hi zen kai ve ua. In a zawl lai khawng, a na khat lai ding khawng, nidang khawng bangah amah a zawl hel ding bang ken dong zui i cih khawng, lai khawng ka at tak ciangah a taktak a thusim mai ve maw. In kuamah theih loh dingah a nina a yangah zawl lai khawng ka ngah uh ciangah sim khawm cih khawng. Ka cihnopna tua pen relationship dena i gen mah bangah kizopna nai mahmah a kizom a tua tawh kalsuan ahi a. A yang sanggamte nangawn khat veivei ciangin tua bangin ahi le sanggamte pen i lungkham hun cianga hong thuakpih dingin a piang hi ci-in Paunak sungah na na gen hi. Tua manin sanggamte hih Paunak sungah na sim le cin a gamla om na sanggamte sangin na gei-a om na lawm hoih pen hi cih khawng tampi tak om. In tua manin lawm pen a thupi mahmah hi. Sanggam u le naute nei mah hi hang. A yang ei tawh zong a close takah om zong om kha thei ding, om lo tamzaw thei ding hi mai. Bang hang hiam cih ciang sanggamte cih pen i om khawh thum cih pen i sangkah sung teng nasep silbawlna khawng i ngah tak ciang, zi le pasal neih tak ciangin amah lampi tekah a kikhen hi-in, tua manin sanggamte pen i lungkham hun, i haksat hun tak ciangin tuate in hong panpih bek ding hi. A diakdiak in tulaitak COVID-19 tawh kisai i veng i pamte thupi mahmah hi cih pen a kigen nuam hi hang e. Veng le pamte, gamla om sanggamte pen bel zong hong kikawm man lo thei ding. Tua ciangin venga om lawmte pen a thupi hi. Tua manin na veng na pam uh a a haksa khat om leh nang pen lawm hoih na hihna na kilaksak ding. Hih pen Topa hong deih hi cih zong hih lai munah a behlap nuam hi hang e. A kik en lai leng bang gen hiam cih leh Paunak a lian 18 a neu 24na, lawm pawlkhatte sauvei kimang lo a, lawm pawlkhatte sanggam sangin kip zaw lai hi ci ve. Tua manin lawm pawlkhat sauvei mang lo, lawm tampi tak nei ngei ding na hi ve ua, ken dong nei. Sauvei mang lo mah hi ve. Lawm pawlkhat bang ci hiam cih leh tun tapa taimang thu ah en le hang, lawm hau ci tak a hau, bang hun in? Sum neih laitak in lawm hau lua ka lai sai, bang hang? Nekpih ding hi mawk hi ve. Tua hi ciangin lawm pen, lawm hoih pen ngaihsut huai mahmah. Tua manin nang kiang pan bang hiam khat a deihna tawh nang pen bang hiam khat hong tah ding in, ngasiah bangin a gen le hang, nga an tah a hong tah a hong hih pen ka lai sai ci-a na bawh luailuai leh bang hiam khat hong kai kei hau dingin nang suk nading zong hong piang thei. Tua ciangin lawm hoih i cih pen ni khat thu, ni nih thu, kha khat thu, kum khat thu ah a kithei hi lo hi. Kum tampi kikholh tak ciangin lawm hoih hoih lo cih pen a kitel. A diakdiak in haksatna i tuah tak ciangin lawm hoih pen kimu zaw hamtang hi cih pen Korea ka om lai ka lawmte khat in a teci pang in ah, Yangon ah sang kah in ah, ni khat haksa mahmah ahih ciangin mawtaw sat zong neih loh dan hi tuak in ah, tua a veng ah om biakinn ah a pai leh siapa khat kiangah, ka laisai kei cimawh peuhmah veng in ah hong huh ve ci in ah, sum a nget leh, a nget zah siapa in pia pah lian. Tua pen siapa in amah a dingah zong tam lo maw, tawm maw, ahih kei bang ciang hang cih zong thei tuan lo in ah pia in ah, tua pen aman mangngilh het lo ve, tua pan hong gen kik ahi ve. Bang hang, ka haksat mahmah laitakin ah, ka lak ding om loh laitakin ah, tua hong huh pen tu dong mangngilh thei keng ci. Tua bel om thei mah maw, mihing i hih manin ah. Ahi hangin ah tua hong pia pa pen lawm hoih maw, lawm hoih lo cih pen tua tawh khatvei piakna, nihvei piakna tawh judge ding zong hi khin khol lo hi. Bang ci tak ciangin ah, den a i cih bangin ah, Pasian nasem ahi zongin, mihing khat haksatna i kim i pam ah i tuah tak ciangin ah, i lungsim ah Pasian in hong lawng in ah a kihuh theih mah hi. Ahi hangin ah lawm hoih cih pen sauveipi a kimang ahih lam, tua pen zong i phawk ding. Den a kong gen mah bangin ah, khat leuleu bang om hiam cih leh, nidangin hong gen ngei khin in ah, ka nuphalte in ah ko ka masi suah ding hun laitak a ka tun laitak uh in ah, tua leh boss khat hong pai ci ni in ah, sum ip a sah pheupheu tawh hong pai in ah, ka laisai, no na dam uh hiam ci in ah, a lai, hih pa, hihte theih tuak sia ci. Ei lah Kawl pan a pai i ciangin a thu gen ngaingai in ah, na Malaysia na sanggamte na sum hong khak, van zong hong khak, na zong hong khak in ah, tuate ko puaisa hi in ah, ko sele hi in ah, ko ka na kep uh hi in ah, ahi hang tuate tat kul ding hi in ah, sum hong la hi ing ci in ah. Ai no hiah van teng ci in ah, seien tawh hong lak kei, Indonesia pate, Malaysia pate, na khat teng tawh, amau numei khawn khat om ahih ciangin tua teng pen, ka laisai lungdam ziang e ci ci in ah, tua ciangin ah TV zong pa, outset zong pa, a tuamtuam teng a gen ciangin ah, tampi man ding ahi ve. Ahi hangin ah tua teng tan nading pen 20,000 kisam hi. Tua nong piak uh leh ken tua tawh pai ding in ah, tan ding in ah hong puak ding hi ci. Tua ka zak tak ciangin ah ka lungsim ah, ka laisai, hih pen bel ngaihsut huai ta. Tua ciangin ah ei pau tawh ken hopih in ah, hih pa na thei ngei uh hiam ci a ka dot leh, thei ngei kei ung ci. Ok. Tua leh thei ngei lo na hih leh Malaysia ten tua bang hong khak cih phone hong hopihna, ahih kei leh email hong khakna ci a ka dot leh, za kei ung ci. Amau bel lua teng khak ahih ciangin nuam lua, lawp lua hi ta ahih ciangin ah, pia ding a kithawithawi pian ta hi ve, taktakin a gen ni ci leh, na khol phot uh, pia nai kei uh. Malaysia ka ute hong hopih phot nung, ko zong sum kem kei ung ci in ah gen phot in. Zingciang hong pai kik in ci in ah ka gen tak ciangin ah, tua dan a amau zong gen lian, a gen tak ciangin ah, tua pa pen hehsa a pusuak pah lian. Ka theihtheih uh ciangin ah, a khem a hong pai na hi gige. A taktak na hi lo. Tua ciangin ah ka ngaihsut pen, tua pan a pinya bang a ka nil. A khem veve hai sam hi. Tua pate khat le nih hong lei ding a, hih dante hi, ho hih dong kem pah uh ci leh pen, lawp pah ding a, oh, sum hong pia pah ding ahi ve. Kei bang khem, mi khem ding bang pinya ngah kha zen. Tua tak a man bangmah hong keng lo ahih ciangin ah, ummawh om thei nawn lo. Tua ahih manin ah, a taktak pen, a numei lamte bang bel hih vanna khawng tawh pen khem nop mahmah. Tua ahih ciangin ah, mi khat peuhpeuh in ah, bang hiam khat met nading, hong metbawlna a lawm dan a hong neih kha zong om thei hi. Tua ahih manin ah, lawm hoih cih pen khatvei muhna, nihvei muhna tawh, i deih i lunggulh khat peuhpeuh hong lakna tawh na hi yau lo thei hi cih pen hih Paunak sungah a na genna. Tua ahih manin ah, lawm pawlkhatte pen sauveipi kimang hi. Lawm hoihte pen sauveipi kimang hi. Na khantawn dingah zong kimang hi. Tua ahih manin ah, ei mite bangin ah, zawl a kiman i cih pen beh le phung tawh kinaina, sisan tawh kinaina khat zong om lo. Ahi hangin ah, mimal a kilawmtatna tungtawn a zawl a kiman in ah, tua pen sih dong ciang nangawn a, a ka zawlpa hi lo maw ci in ah, a si bang om leh zong, a va vui kei zong a om kei phial hi. Tua pen lawm hoih hi cih pen Lai Siangtho tungtawn in ah a gen nuam hi hang e. Kik pai leng. Na lawm ding zawn kul tai ve, lawm ding cih ciangin ah kua ding? Tua manin ah Paunak a lian 27 a neu 10na ah, na lawm dang, na lawmte dang koih kei inla, na pa lawmte dong nangawn lawm bawl in. Na lungkham ciangin na sanggampa va ko kei in. A gamla om i sanggampa sangin a nai-ah om i vengpa kimang zaw hi, dena i gengen teng pah hi pah. In hih lai-ah a masa a gen pen na lawm dangte sangin ah na pa lawmte, na pa lawmte lawm in koih in ci hi zen ahi ve. Bang hang? Pa lawmte pen ei tawh lawm thei lo ahi ve, taktak in ah. I pa gual hi mawk a ciangah pa mah i cih kul. Ahi hangin ah pa lawmte amau sang zong a nau zaw zong om, a neu zaw zong om thei, u zaw zong om thei. Cihnopna tua pa i lawmte cih pen, i pate i lawm cih pen amau a na kikholhsa ahih manin ah lungsim hoih nei in ah, dena i gen mah bangin ah amau close relationship nei ahih manin, khat le khat kitel ahih manin, khat le khat kimuang ahih manin, tua pen a tate adingin ah muanhuai hi cihna a gen nopna. Tua manin ah hih pate lawm, pate i muante a muangte pen thupha a sang hi. Tua manin ah Lai Siangtho sungah na en le uh cin, pate thupha a sang pen a kigen pen Solomon ahi ve. David kumpi pan ah a sih ma deuh in ah a tapa sam in ah vaikhak in ah Pasian thu ah a kip nading le Pasian thuciamte mangngilh loh nading vaikhak in a nihna ah amah nasepna tungtawnin amah kumpi za laih ding hi mawk ta ciangah a kumpi nasep sungah amah i lawmte hilh in ah tua lawmte pen Solomon in ah a kumpi za a ngah ta ciangah lawm in nei suak ahih manin ah amah kumpi gam kip in mipil misiam in ah kum tampi tak Israelte uk in leitungah minthang hi cih pen a gen hi hang e. In Solomon thu tam gen ding hi lo ciangah lawm ding cih pen kuate zong ding hiam? Dena i gen mah bangin ah i lungsim kituahpih khat peuhpeuh tawh a kithuah in ah hi peuh leng a hoih zong pawlkhat om thei mah. Dena best friend cih pen search na i et ta ciangah tua bang mi pen tul a khat zong om lo hi ci. Leitungah maw, na lawm tul nei ding a tua sung pana lawm hoih dena cih takah khat zong haksa mahmah hi lai hi ci mawk ai ciangah lawm pen leitungah haksa mahmah hi. Lawm ding pen tam mahmah in lawm hoih pen tawm mahmah hi cih pen hih lai munah hong gen nuam ka hi. Tua manin ah lawmta nih thu gen nuam hi hang e. I theihsa Jonathan le David. Jonathan i cih pen kua tapa hiam cih leh Saul kumpipa tapa hi. Amau pen kilawmta mahmah, ki-it mahmah, a kitheihna uh zong pen sauvei khawl kei in um hi. Bang hang hiam cih tak ciangah David pen amah gamlakah tuucing in ah om a, ahi hang Jonathan pen Saul kumpipa tapa hi mawk ahih ciangah a inn ah om. A kimuhkhakna pen David a ute huh in ah a pai tak ciangin, an puak in a pai tak ciangin Goliath a kikona tungtawn in ah thangpai in, ei Pasian tate hih bangin ah hong to pen ken do ning ci in ah a na khat tak ciangin, tua pen Jonathan in a kumpi huangah lutzel paizel ahih manin ah, a pa tawh kizom ahih manin ah, tua panin ah kimel thei in, Samuel masa a lian 17, 18, 19 sung na en leu cin a vekin ah om maw. In ah tua manin ah Jonathan in David a muh tak le amah i a gamtatna teng a muh tak ciangin ah it pah in ah amah pen nang lawm dingin ah ci in ah amau tegel kikal ah relationship, friendship nei in ah thusim lasim cih nei lo bek tham lo a, David tungah thusia kibawl dingte nangawn a pa tung panin ah na na gen hi. Khat lam panin ah hih ci ngaihsun pak leng a tapa gina lo ahi ve leh a pa thumang lo cih nop kei a om. Ahi hangin ah hih lai-ah pa thumang lo cih pen bang hanga mang lo cih pen hih lai-ah i gen dingin ah om ding a, Saul kumpipa pen Pasian sathau nilhna a bei tak ciang khan inn hong lut in ah, tua khan inn in ah a nasepnate a hoih lo lam vive hong sawl tak ciangin ah a tapa in zong tua mu ahih manin ah David tungah Pasian sathau nilhna a ngah tak ciangin ah tua lamah amah a na panpih a na hihna. Tua manin ah ci le sa vai-ah pa ahi Saul kumpipa pen ci le sa vai-ah a hehna, a thangpaihna, David a suknopna teng pen A tapa nangawn in teel ahih manin ah Pasian in tua pen David lawm hoih in ah na na koih a, David in ah Jonathan tungtawn in ah suakta. Tua ahih kei leh suakta lo ding hi mawk ahi ve. Saul pen kumpi hi lai. In ah tom in ah gen leng, Goliath hong that tak ciangin ah ka laisai that zo ta e ci-in ah, tua pen a nuam mahmah laitak un ah mipite in ah bang awng hiam cih leh, Saul in a tultul in that hi, ci-in ah, a hiang David in a tul sawmsawm in that hi ci-a a awt tak ciang a, tua pen Saul kumpi bilat halkiat lian. A taktak Saul in bel tam that zaw ding ahi ve. David in khat bek a that ahi ve maw. A hiang mipite in ah uangsak in ah, tua thu a gen nuam hi sam khang in ah, tua pen amah bilat halkiat. A bang hang hiam cih leh, a tua ma a Pasian sathau nilhna Pasian in ah Saul tung pan lakhia khin ahih manin ah tuate nangawn za thei nawn lo. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian sathau nilhna i ngah nak leh a piangna khempeuh tungah lungkim thei ding hi cih zong hih lai-ah a kisai lo cin in ah, hih relationship tawh kisai ah a gen nuam hi napi in ah, tua thu hong lut ahih ciangin ah tua themkhat a gen pak hi in ah. Tua manin ah Jonathan in ah David pen ngai mahmah ahih manin ah, hiah Samuel masa a lian 19 a neu 2-na, Jonathan in David kiangah, ka pa Saul in nang hong thah ding hong sawm hi, hi zen ahi ve. Gen pah a lian. Tua ahih ciangin zingsang ciangin kidawm inla mun sintham khatah om in bu in, ci-in ah na na hilh pah lian. Hih pen a neu 2-na hi in ah. Bang hang hiam cih tak ciangin ah khatna en leng. Na khawl lo, nihna ci lo. Thumna en leng hang maw. Ahih dan ding teng gen ah, kei paikhia in nangmah buk na phual nai-ah ka pa kiangah ka ding ding a, nangmah thu ka pa kiangah ka gen ding hi. Amah tung pan phawkna ka neih leh nang kiangah kong gen ding hi, a ci hi. Cih ciangin ah David pen mun tuamah koih ding in ah, a hiang in ah David thu thei lo dan in ah Jonathan pen a pa tawh kikum ding, tua a gen. In ah tua ciangin ah amau, a pa in ah a gen teng, bang teng sem ding, bang teng sem ding a cih teng khempeuh pen David kiangah aman tun kik ding. Spy sem suak ve maw, spy sem suak kik. Tua a gen nopna. A hang pen bang hiam cih tak ciangin ah, hih a neu 1-na en le hang. A neu 1-na, dena a leh pai kik ahi ve. Jonathan in David bang hangin ah huh nuam hiam cih leh, hiah a neu 1-na bang hiam cih leh, tua ciangin Saul in David thah ding a ngaihsutna thu a tapa Jonathan le a nuai-a ulian khempeuh kiangah a gen hi. A thah sawm pen dena kong gensa, Goliath a thah tak cianga mipite in ah pah, nak pahtawi lo liang, ahi sanga uang pahtawi ahi cianga, tua pen Saul pen za thei mahmah lo. Ci le sa tawh nungta ta ahi cianga, amah kha nei nawn lo ahi manin ah, Kha Siangtho nei nawn lo ahi manin ah, a kha nin in, ka laisai kei hih zah that pen kei pen hong neu bawl si uh e. Kei a tultul bek a that a, amah a tul sawmsawm, a zah sawm a cih mawk pen, cih pen a bil a thal kiat ahi manin ah, hih pa pen bel pat tuk ding hi cih gelna nei in, a tapa le a uliante tawh kikum in ah tua tengah genkhia. A hiang in ah ci, Saul tapa Jonathan in David diksa mahmah hi. Hi zen ahi ve. Dena ci bang friendship a neihna tungtawn a kipan in le David i nuntakna tungtawn in ah a dikna pen Jonathan in ah na na mu ahih manin ah, tua dikna in ah Jonathan le David close relationship neisak in ah, close tak in ah amau tegel lawmta in ah hong piangsak in ah, thusimte nangawn gen hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah, ka Pa kiang pan a hong pulak thu khempeuh kong gen khin a, a cih ciangin ah thusim om lo, friendship, lawm hihna ah khat le khat kikal ah thusim om lo ding cih a genna. Tua pen hiah Jonathan le David tungtawn in ah kimu thei hi. Tua manin ah paisuak le hang. In tua ma in ah zong gen le hang. Samuel masa a lian 18 a neu 1 ah, David le Saul kiho Saul a kiho khit a kipanin Saul tapa Jonathan in amah pumpi zahin David a it hi ci. Bang hang, dena gen pen 19-na maw, tua ma hih pen 18 pen. David le Saul amau kimuhna tungtawn in ah Jonathan in a zak tak ciangin ah David pen pakta lua. Bang hang cih leh amah pen thuman in citakin Pasian muang ngiat pen Jonathan in zong a muh tak ciangin ka laisai hih pa thupi ei ci-in ah tua lai pan a aman a pumpi zah in it hi ci mawk ahi ve. A pumpi zah in it ci pen a lamdang mahmah hi. Bang tawh kibang diam cih leh, Kawlten bel kuchinsa ci-in ah mah tawh in nang thuak dingin a ngaihsun lecin nang na thuak zo ding hiam cih tawh hong kibang ding ahi ve. Tua manin ah David thuak ding pen kei thuak ding mah hi cih dan khat a, aman David pen pum it ngiat hi mawk ahi ve. Ok, tua pen amau i relationship na maw. Tua hangin ah David pen Jonathan hangin ah Saul thah nading panin ah suakta in ah tua panin ah galtai galtai. Tua panin ah a tawpna gen le hang hih First Samuel 30na khawng ciangin ah Saul kumpipa si ta. Jonathan zong si, tua lai-ah gal a kidona maw. A vek a si, Philistine te in ah that mang in ah na khat tak ciangin ah tua khit ciangin ah David pen kumpi hong hi to ta in ah David kumpi a hi to tak ciangin ah kumpi tai ngei ci-in ah amah nuam takin ah om in, a hiang tena Jonathan ahi zongin ah kumpipa Saul ahi zongin ah neng khat zong aman lungsim tawh nangawn in ah khial kha lo in ah hih pen bang ahi ta aw. Hih dena David le Jonathan kizopna mah hi lai maw. Tua pen bang hiam cih leh Samuel masa a lian 1, a lian 20 a neu 4na zong in David a suahtak nadingah a genna ah, tua ciangin Jonathan in David kiangah na gen peuhmah nang a dingin kong hihsak ding hi ci-in ah Jonathan in ah amah hih theih penpen David suahtak nading hihsak ding cih a kamciamna hi maw. In tua bangin a dena ka gen David pen a tawmin ah gen le hang Saul in ah delhdelh in ah a tawpna ciangin ah amah tai theih nadingin ah Jonathan in huh in amah taikhia in tua panin ah Saul in langpang in ah amau kido den in Saul pen Philistine te i gal kikapna ah amah thaltang kha in ah tua tawh a si. Tua mah bangin ah Jonathan zong tua lai-ah si in ah tua ciangin ah David kumpi hong suah tak ciangin David pen bel a nasia takin ah kumpi gam hong ngah kik. Tua ciangin ah nidang a amah hong simmawhte khempeuh zong amah mai-ah hong kun in ah David pen Israel kumpi hong suakta hi. Tua manin ah David le Jonathan kizopna pen kitat lo ka cih nopna. Jonathan si khin a hiangin ah David in mangngilh lo. Tua pen hiah Samuel nihna a lian 9 a neu 7na mu thei maw. Tua ciangin David in amah kiangah lau kei in. Bang hang hiam cih leh na pa Jonathan hangin nangmah tungah migitna kong lak ding hi ci. Samuel nihna a lian 9 a neu 7na. Tua pen kua hiam cih leh Jonathan tapa David in ah kumpi ngah tak ciangin ah lungdam mahmah, kipak mahmah. Saul te a sihte za. Tua bek tham lo a Saul i nasemte pawlkhat in ah amah i nasem a liante pawlkhat that in ah David maipha ngah nuam ahih manin, David kumpipa maipha ngah nuam ahih manin ah tuate ka that hi cih khong lak kei in ah David kumpipa lungkim het lo in ah bang hang nang tuate hih lai zang ci-in ah tua maipha a zongte nangawn David in ah that siang kik ahi ve. Tua bek tham lo a hih Saul kumpi a sihna thu a theih tak ciangin ah hih Amorite mite hi ve aw, minam dangte khat mah in ah David kiangah hong taito in ah, David aw, na galpa Saul si ta hi ci-in ah a lutan in ah amah puak tak ciangah ka laisai nang bang hang na hih ci-in ah tua pen aman maipha ngah ding a sak leh David na that zen ahi ve. Bang hang, ka topa bang hang nang hi ci na hiam ci-in ah. Tua manin ah David in ah Saul kumpi ahi zongin a tapa Jonathan tung ahi zongin ah bangmah siatna a tut lo bek tham lo in ah a sih khit ciangin ah hiah Jonathan tapa Saul i tupa kiangah na na gen in ah tua pa min pen bang hiam cih leh Mephibosheth ci maw, Mephibosheth in ah, amah pen a khe lang nih a zaw. A khe lang nih a zaw. Pai thei lo ci ni. Gina lo. Tena a pa le a pu gal sungah kithat hi cih a theih tak ciangin ah, galte in ah hong zo dingin ah, a nan daw mah tawh a kumpi inn ah hong pai dingin ah a vek a that mang ding cih lau ahih manin a nasemnu khat in tua Jonathan tapa Mephibosheth pen pua in ah taipih in ah khuata khat ah na na ompih. A cimawh genthei citak ah om. Tua pen David in ah a lung ngaingaih ciangin tua Saul inn nasemte khat a muh tak ciangin ah tua pa kiangah dong in ah, a min pen kua hiam cih leh Ziba a ci mipa khat a muh tak ciangin ah, Ziba, tun Saul lah si khin, a tapa lah si khin ci a, amah tawh kisai suan le khak kua om lai hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah, tua Ziba in ah, ka lai sai, Jonathan i tapa khat bel om lai ngel ven ci-in ah a na khat tak ciangin ah, va zong o ci-in ah zongsak. Tua pa zong paipai in ah zong in ah mu pah. A muh tak ciangin ah, nang David kumpipa in ah hong zongsak hi a cih tak ciangin ah lau lua. Bang hang? A tupa pa in zong Saul a pu in David that dingin a zongzong ahih ciangin kumpi gam a kiluah tak ciang zong kumpite in ah a kumpi lui suan le khak khempeuh a kithat ngeina hi ve. Kawlgam khawngah zong na thei ngei uh hiam? Bayin sanit nidang ah a zat lai maw? Kumpi a luah tak ciangin ah tua kumpi tawh kisai sui teng, myo teng khempeuh pen that siang ahi ve. Tua a nying a cih pen a lamte pen bang bang hong piang hiam cih tak ciangin tua thah theih nading a, tua lai, tua pen Myanmar, Kawlgam tangthu sungah ki-at kei ngel in cin, a yang in ah hih Mangkangte khat in a na atna hi in ah. Tua sungah amau pen hih tengah lam kei in ah sen a nyeih om ven maw? A yang a tua a nungah pen tua kumpipa lui cin in ah, tua kumpi thakpa in ah tua sanggam u le nau teng pen a nungah singkhuabawk tawh sat lum ziahziah hi zen ahi ve. Tua sungah pen amau a ginzak luh nading a tua a nyeih cin ah music tawh band tawh bang tawh a mai a lam kei in ah mipi teng pen bel a tua tawh phiawphi a a zang ahi ve. Ka cih nopna tua phiawphina gen nuam hik zaw kei in ah, kumpi a ngah khat in ah kumpi lui i suan le khak khempeuh a vek a that. A that kei leh pen tuate khat pen hong tang, hong na khat kik hen lai leh lehdo kik ding, lehpang kik ding ahih ciangin a thah loh a phamawh mah. In, tua ahih ciangin David in ah zongsak a cih tak ciangin tua Mephibosheth cih pen a khe lang nih a zaw, ka lai sai, kei bangmah lah kimang lo a bang hong cih ding ahi tam maw, nang lau mahmah ahih manin ah tua kumpi hi ta ahih ciangin, sam ahih ciangin pai lo phamawh, a pai tak ciangin a lamet na bang lo. Tua manin ah hiah David in ah lau kei in, amah bel lau ling kei hi dan hi ve. A zun khawng zong a teh mai tam thei khang maw? In, bang hiam cih leh na pa Jonathan hangin nangmah tungah migitna kong lak ding hi a ci hi. Hoihna lak ding hi ci. Bang ciangin hoihna lak hiam cih en leng a kik ah om hia? Tua sungah ka atna om nawn lo hia? Aw, om mah mate. Ok, tua mah deuh. Aw, tua dena pen mah hin ci. So, sagih, dena pen a zom lai maw? Na pu Saul leitang khempeuh nangmah tungah kong pia kik ding hi. A lai sai. Ong bali pauh cihte pawl hi, tua lottery pauh a cihte, tua pen, tua lai khawngah lottery bel om kei ven. A yang tu lai a na khat tawh tuat leng. Tua bangmah a mang lo ding, a khe lang nih a zawpa in ah, a pu Saul leitang neih khempeuh pen amah tungah pia kik ding ci-in ah David in pia. Tua ciangin nangmah in ka sabuai ah an ne, na ne tawntung ding hi. David tawh kumpi sabuai ah an ne tawntung ding. A lawm dingin ah, a sam kik ahi ve. Tua bek tham lo in ah a nuai ah simsuak lai leng bang gen hiam cih leh, tua an nawn keng in ah. Dena Zabi. Ai na, Ziba hi zaw, Zabi le cih kha dena. Ziba, Ziba pen dena Saul i nasemte ahih manin ah, Ziba aw, nang le na innkuan khempeuh pen hih Jonathan i tapa Mephibosheth in ah nasem ding hi teh, a kisam bangbang nang no in, no family, no innkuan in sal suak ve maw. In ai ama i kisap teng khempeuh nasem ding hi ci-in ah, tua lai-ah kumpi aana ci ding hiam maw. In ah tua tawh hih Mephibosheth pen pahtawi hi zen ahi ve. Tua manin ah lawm hoih cih pen langkhat hoih cih bang om thei lo. Nang na hoih leh aman zong hong hoih ding ahi na. Leitungah pen tua hi lian ahi ve. Khat kia in hoih kei na, khat in hong na khat cih bang om thei lo. Tua manin ah Jonathan in David pen a lungsim khempeuh a piak mah bangin ah David in zong lungsim khempeuh pia a, tua bek tham lo in ah siat nading bawl lo bek tham lo in ah haksatna a tuah tak ciangin ah amah tawh kisai a sanggam, a ta, a tute nangawn pen khoi-in kemin pahtawi hi cih pen hih lai munah kimu thei hi. Ei sungah tua dan a ngah kha i om hia? Ka pa i lawm, lawmte na, ang na khat in ah cih pen ei sungah kizak, i kizakna tam het lo ding ci mai ni maw? Ok, tua leh pai suak ni na. Tua leh lawm hoih, lawm hoih koi ah kimu ding? Tua bang lawm deih siang e. I deih mah kei diam a tawh. I hamphat nading hi mawk hi ven. Tulaitak ei bang a diakdiak Pasian hong hehpih lo hi zen leh America tun theih nading cih peuhmah i pilna in cin kei e. I hauhna in cin kei e. I neihsa i lamsa i mel mahmah in zong cin kei e. Amau cia zong pha lo. Amau cidamna zah in zong a kidam lo hi napi in ah Pasian in hong hehpih a, Pasian tungah i kikonate Topan hong za a, amah David bangin ah lawm hoih in ah ei tungah hong ta ahi a. Tua manin ah dena huaihuai lasakna ah ka request na a dang hi lo in ah, leitungah lawm hoih ding pen dena i gen mah bangin ah tula khat zong haksa mahmah hi ci. Nang lawm neihte ngaihsun kik sin aw, lawm hoih na cih ding om hiam? Lawm dinga innkuanpih dia na lakte nangawn khat veivei ciang na lungkim loh hun om zel hi lo hia? Nang zong hoih zo lo, aman zong hoih zo lo hun om hi. Na lungkim mahmah dinga na lak hi napi i deih a bat loh hun tampi tak om a. Ahi zongin ah tuni-in ah lawm hoih pen Jesu hi cih pen tuni-in ah hong gen nuam ka hi. Dena la sungah khatpa khualzin in ah Jesu tawh tonkhawm in ah pai, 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 pai in ah sehnel gam sungah a pai tak ciangin ah mun khat pana khekhap, amau pai, nih pai khawm ahih ciangin khekhap li om ding ahi ve na. Li pai pai napi in ah mun khat ciangin a pai pai leh khekhap nih bek om ta in ah, eh leh, eh, ka lawmpan hong taisan ta hi ve maw ci-in ah khasia in ah, Topa koi ah om na hiam? Bang dia kei hong nusia na hiam? A cih tak ciangin ah amah Topan hopih in ah, ka laisai, tua khekhap nang a sa na hiam? Hoihtak en pha kik in. Kei khekhap hi zaw hi, nang pen kong puak hi ci-in ah Topan a hopih in ah. Tua ahih manin ah leitungah lawm hoih cih pen haksa mahmah hi. I lamet ngam zah ding zong om kha lo thei mah ding hi. Ahi zongin ah tuni-in ah eite hong nusia ngei lo lawm hoih pen Jesu ahi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah i ZBC sungah la 307na sungah lawm hoih pen Jesu ci-in ah a genna ah haksatna, gentheihna, dahna, kahna, zawnna, ngauna, lungkhamna, vangih bangin i lelh tak ciangin i koh ding dang om lo hi. Na muan mahmah na sanggamte ko o. Gamlapi ahih ciangin ah hong pha zo kei manteh. Na beh na phungte na koh hang zong nang deih bangin ah hong bawl zo lo ding hi. Haksatna pen Kawlgam ah kinak thuak mahmah a, unau sanggamte, a nei zaw deuh dingte, i lamette kiangah i pai a, ahi hangin ah i lamet na bang lo zel thei hi. No na tuak ngei uh hiam thei keng, kei bang tuak ngei. Tua ahih manin ah tua kipanin ah, aw, bangbang hi ta leh Topa kiang mah ko ni ci-in ah Topa kiangah ko in, Topa in ah lampi hong hon tak ciangin ah a liangko ah hong pua in, America dong Topa in ah hong tonpih ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in eite lawmhoih penpen Jesu ahi a, amah bek mah in ah eite a liangko ah hong pua ding. Amah bangin ah hong it ding khat zong om lo ding hi. Tua ahih manin ah bangzah ciangin hong it hiam cih leh a kik a pai lehang, lawmte tang ding sih ngamna sangin lawmhoih, lawmte itna a lianzaw om lo hi ci. Leitungah lawmte tang dingin ah sihna thuak liang khat zong om nai lo ding hi. A ki-it mahmah a kigen nu le tate kikal, pa le tate kikal ah zong ka ta tangin ah si ning ci-in ah a kipia pen kiza ngei nai lo hi. Ahi zongin ah tuni-in ah Jesu in eite i ginat lohna khempeuh tang dingin ah singlamteh tungah si ngamin hong kipia a, itna hong lak ahihna thu tuni-in ah phawkin, a diakdiakin ah hih pandemic hun, stay home sung tengah Topa hoihna phawkin lungngai a, aw Topa, nangmah lawmhoih pen hi ci ei, i cih tawntung ding, Topa mah i phat tawntung ding tuni-in ah tha hong pia nuam ka hi. Tua manin ah lawmhoih leitungah na zonzon hang mu kei ni teh. A hoih pen dinga na lak nangawn zong nang lungkim ding hong bawl zawh loh ni tampi tak om kha ding hi. Tua manin ah lawmhoih penpen Jesu tuni-in ah lawmin nei-in, a neisate in kiptakin ah lenin nei suak inla, a nei nai lo, a nei kha nai lo i om leh tuni-in ah Jesu lawmhoih hi cih pen phawkin Topa kiangah pai ding hi hang. Tua ahih nak nak leh Topa in ah eite cikmah in ah hong nial ngei lo, hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo Topa hi. Nang lawm a na zuih ding hong ngak in ah a tawntungin ah om ahihna thute tuni-in ah phawk kawmin, lawmhoih Jesu i neihna Topa min phatna zangkhawm in ah i hunte zawlpawh ding hi hang. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen.